Nurisma Alkatiri rekoñese katak gasta duni osan boot hodi halo manutensaun ba karreta tuan sira. Deklarasaun ne'e hato'o hafoin Parlamentu Nasionál deside kansela sosa karreta foun ba deputadu sira. Tuir deputada husi bankada opozisaun, gasta duni osan barak ba manutensaun, maibé ida-ne'e la'ós prioridade. Deputadu balu be iha problema balu duni, ne'ebé manutensaun boot, mas ida-ne'e agora la'ós kestaun, tanba iha prioridade be Estadu nian ne'ebé boot liu, hanesan saúde ou edukasaun ne'ebé loloos ita tenke fó prioridade liu duké karreta. Iha tinan 2025, Parlamentu Nasionál prevee osan montante tokon 4.2 hodi sosa karreta foun unidade 65, maibé prosesu aprovizionamentu seidauk to'o iha finál. Karreta sira ne'ebé sosa iha terseira lejizlatura, balun halo ona alineasaun ba deputadu sira ne'ebé termina ona mandatu, no karreta balun to'o agora sei uza, maibé kustu ba manutensaun boot. Iha kinta lejizlatura, Parlamentu Nasionál sosa tan karreta unidade 30 resin ba deputadu sira. Adriano Verdial, Jacinto Fuca, GMN.